Le chehˇ sha chehˇ laˇ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh hk'e pehˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ teˇ co-e lehˬ le ngaˬ hui online ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hpu ca hk'aˇ daꞈ jaˇ law le online awˬ hk'aw lo le. Hk'aˬ hk'e le k'o teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'e le, video htawˇ leh taˆ taw leh awˬ hk'e, g'aˇ hteꞈ keu ve le. Facebook hk'aw g'aˇ hteꞈ keu ve, YouTube hk'aw keu ve, k'o online hk'aw keu laiˉ kaꞈ cawˬ ve le. Oˇ hk'e te ve htaꞈ pa taw, k'oˆ baˬ g'a ve yoˬ le. Shu nyi jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ baˬ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw shu te ve nawˬ ca nyi nyi le oˬ, shu nyi sha tuˬ shu nyi gaˇ tuˬ te keu ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ shu laiˉ laˬ laiˉ laˬ g'aˇ nyi ve le. Chi pa taw, oˇ hk'e ceh te keu ve kaꞈ k'oˆ baˬ g'a ve le. YouTube hpawˇ lo te laˇ ve k'oˆ baˬ g'a ve. Chi beuꞈ Facebook hpawˇ lo g'a ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le. Facebook hpawˇ lo kaꞈ te keu laˇ taˍ ve, te keu ve teˇ yanˇ htaˇ shu nyi jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, k'oˆ baˬ g'a ve yoˬ le. Chi pa taw chi teˇ hkui shu te keu jaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, video te leh awˬ hk'e daꞈ ve awˬ lawn nyi chaweh ve htaꞈ teˇ hpaˍ te leh awˬ hk'e taˆ taw leh awˬ hk'e, YouTube hk'aw keu, Facebook hk'aw keu leh awˬ hk'e, tawˍ piˇ le ve awˬ hk'aw lo shu nyi ve awˬ bon cawˬ ve le. Awˬ bon cawˬ teˇ yanˇ shu g'aˇ hteꞈ nyi g'aˇ hteꞈ nyi k'o hk'e, k'oˆ baˬ g'a ve yoˬ. Chi pa taw a ve viˉ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ nyi le, chi beuꞈ cuˇ yiˍ teˇ maˬ k'awꞈ te chehˇ ve k'o, video te video taˆ taw leh YouTube hk'aw keu, Facebook hk'aw keu, te awˬ bon g'aˇ hteꞈ te chi teˇ hpaˍ chi ve teˇ maˬ htawˇ kaꞈ, awˬ g'a hk'aˇ teˇ maˬ teˇ hk'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui chi teˇ hkui lehˬ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ ve teˇ hpaˍ, online awˬ hk'aw lo peuꞈ hpaw leh awˬ hk'e le, maˍ piˇ ve te naˉ maˍ piˇ ve te, teˇ g'aˇ nyiˇ shehˆ lehˬ g'awˇ naˉ nyiˇ shehˆ nyi ve hk'e kaꞈ, chi pa taw laiˉ g'aˇ oˇ hk'e ve awˬ hk'aw lo ceh maˍ leh awˬ hk'e g'a caˇ la g'a dawˬ la, chi ve kaꞈ teˇ hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ k'o a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ chawˇ paˆ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui shu htaꞈ maˍ piˇ, online awˬ hk'aw lo cuˇ leh awˬ hk'e shu htaꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, awˬ g'a hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le.